Funs. Hoi, Anke. Salut. Effe weer aanvorme. Links en rechts de minse zitte. Op de plaats. Rus. Rus. Aan de kantj. Aan de kantj. Alsjeblieft, aan de kantj, ja. Mooi spaar. Kom maar. Ja, aan de kantj. Ja, van de mannekoor dan. Weg. Ja, weg. Ja. Kom maar. Ja. Kommt alle her, singt im Chor, Jascha spielt Balalaika vor. Er spielt Philosoph, die Domra dazu, immer schneller und rup. Ich liebe dich für mein Leben, kannst deine Hand du mir geben. Du fragte bald von Jaschka, die süße kleine Paraschka. Da macht der Vater ein böses Gesicht. Heiraten, nein, das erlaubte er nicht. Oh, alle Paraschka, die waren so, die waren so, da kam es so viel, und die Folge so viel. Auf den eigenen Stand, oh, ja, sie spielt auf, oh, ja, sie spielt auf. Die auch, ja. Über die Steppe zieht. Oh, erwachst die Liebe bei der Balalaika liegt. Hei, wie gut, wenn Musik im Blut, wie das geht, wenn sich alles dreht, abends, wenn man den Tanz umgeht. Kommt alle her, singt im Chor, Jascha spielt Balalaika vor. Er spielt für uns auf und die Taube dazu, immer schneller und rund. Wir haben sie getanzt, dann ist wir von unserer Jascha auf. Heut spielt der Jascha. Schöne Kleine, warum kannst du mich nicht lieben? Kannst du mich nicht lieben? Oder liebst du eine andere noch viel mehr? Liebst du ihn noch viel Nein, ich werde dich und kann dich nicht vergessen. Kann dich nicht vergessen. Jao, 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 veer gaon beginne. Geine paniek! Geine paniek! Röstig blieve. Haoj uch röstig, veer gaon beginne. Wo is 't broedspaar? Hie zeen v'r nog neet. Waat, jao, oh, hie, veur 't podium op. De awwers van 't broedspaar, kóm mer. Jao, allemaol. Jao, hie, hie is de vrouw. De vrouw vergaete. Oh. De vrouw en de getuge. Mer eesj de awwers van 't broedspaar. Hie zit de awwers van de broedegom. Goojendaag. Jao, mam van de broedegom. Pap van de broed. Nae, hie zit de pap van de broed. Jao, ich zeen 't al, jao. Jao. Veurzichtig mit 't opstapke. Jao. Jao. Meneer de getuge. Wo is de, oh, jao, nog ein getuge. Jao. Goeiemorge. Good. Jao. Num plaats, num plaats. Gaon zitte. Veural röstig blieve. Röstig, röstig blieve. Neet zo zenuwechtig zeen. Rustig. D'r is niks aan de handj. Jao, veer gaon noe beginne. Veer gaon beginne mit de ceremonie. En jao, wo is de burgemeister en de notaris? De burgemeister! Jao, ich bön neet de burgemeister. De burgemeister. Burgemeister. Nae, nae. Jao, jao, luister, daag. Goojendaag. Burgemeister, kóm, veer gaon beginne. Jawaal. Jao? Kin ich? Jao, die kint geer bie. Oké. Rustig, hè, alles is ónger controle. Jao. Nae, ich ouch. Hiel good. Bèste luuj oet Zjweikese en ómstreke, van harte welkom hie op den 16e juni in 't jaor des Here 1919. 't Is toevallig ouch vaderdaag vandaag, dus veur alle vaders alvas van harte proficiat, hè. Veurdeil van zoe'n feeske natuurlik op vaderdaag is det de vrouw standaard de bob is. Dus here, det is ouch weer geregeld. Hè? Tap is dalik ope. Welkom hie op dees ierste boerebroelof hie achter de sjuur bie John van Leij van Lies van Donnis. Veer zeen hie vandaag natuurlik neet zomaar biejein gekómme. Nae, veer zeen hie veur 't huwelik van Corine van El van Joep van Hoep. En Harry. En Funs van Gil van Rosa van Dijke van de Houtslijper. Die gaon veer zo meteen in de onech verbinje. Jao, jao, ich bön d'r al, ich bön d'r al. Jao, wae mót ich verbinje? Kóm mer, laot mer zeen. Waat kums doe? Nae. Och. Jao, nae, jao, emes mót verbónje waere. Jao, in de onech. In de? Det is ein huwelik. Det haet niks mit verbandj te make. Jao. Jao, mer ich höb EHBO en animatie gehad. Nae, det is neet neudig. Noe gaon mer gewoon efkes zitte. 't Kump allemaol good, jóng, jao? Jao. Sorry. Oeteraard heit ich ouch van harte welkom de wederzijdse awwers van bruid en bruidegom, de getuge namens de bruid en bruidegom en de wettelike getuge. Geer zit allemaol, jao, geer zit good. Mooi. Mer veurdet veer kinne gaon trouwe, kump iers de notaris de formele, wettelike en uuters belangrieke zake regele. Notaris Pas, maag ich uch efkes nao bove? Ah, jao. Kóm mer efkes nao bove, jao. Dank uch waal, notaris. Good. Burgemeister, hartstikke bedank veur deze aankondiging. Gein meujte. Bèste luuj, alveurens veer vandaag deze twee minse in 't onech gaon verbinje, zulle veer allereers ein aantal zake mótte oetklaore. Want det mót natuurlik waal allemaol ech onwettelik zeen. Maag ich daorum vraoge aan de wederzijdse awwers óm efkes nao veure te kómme? Jao. Aan mien linkerzie de awwers van de bruidegom. En aan mien rechterzie de awwers van de bruid. Van harte welkom. Maag ich uch vraoge, meneer, zeet geer de heer Jozef van de vrachwage van Teres van Anna oet de Maasbendj? Fijn. En zeet geer mevrouw Bertha van Emma van Giel van de Haas van Café van aan de Kirk? Fijn, dan höbbe v'r det al gas geregeld. Meneer, zeet geer de heer Harry from Kiev, jao, det kin ich ech neet laeze. Meneer, waat is eur naam? My name is Harry from Kiwi and Bill out of the clan McLennan. Oh. That's not gans from here, wa? No. Yes, but wen ich maag vraoge, meneer, wa? When was you born? I was born in bed. Oh, det weit neet wo det lik. Mer, en when was you geboren? I was born on my birthday. Oh. Yes, dat kump zie ouch waal ins veur. Yes. Good, mevrouw, en geer zeet Elle van Joep van José van de Boterham. Dat is fijn. Good. Before we go any further, I'd just like to make it very clear that I want five sheep for my daughter and a bottle of Scottish whisky. Veer zeen hie in Zwaegerzin, hè? Hallo? Drie keu, hè? En minstens ein sjaekske d'rbie. Ho, ho, jónges, zo losse veer dat neet op hie in Zwaegerzin. Veer gaon dat es volg regele. Es geer noe 3 kilo ringelote proeme plök, dalik in juli, en geer levert dat aan deze kantj, en geer maak dao drie ringelote vlaaie van, hè? Dat hoof neet. Mieë proeme, mieë proeme. 4 kilo ringelote proeme. Geer bak dao drie gooj vlaaie van, hè? En dan gaon veer die same opaete. Höbbe veer dat good geregeld? Good. Dan gaon ich uch noe nog officieel toestömming vraoge veur 't huwelik. En zouwt geer dalik volmondig en helder wille oetspraeke? Gaot geer d'r mit akkoord dat uche zoon, Funs van Gil van Rosa van Tijke de Houtslijper, vandaag op de 16e juni 1919 in 't onech verbónje wuuert? Ich kóm alweer, ich kóm alweer. Nae, ho, ho, ho mer. Gein gewóndj. Verrope dich, es 't zoe wied is. Vandaag in 't onech verbónje wuuert mit Corina van El van Joep van de Hoep. En Harry. Wat is d'r op uch antjwoord? Dat is akkoord. Dat is fijn, dat is fijn, dat is fijn. En gaot geer d'r mit akkoord dat uch dochter, Corine van El van Joep van de Hoep en Harry, vandaag op de 16e juni 1919 in 't ech verbónje wuuert mit Funs van Gil van Rosa van Tijke de Houtslijper? Wat is d'r op uch antjwoord? Dat is fijn. Dan is dat alvas geregeld. En dan zou ich uch noe wille vraoge óm weer efkes plaats te numme. Good. Es veer dat geregeld höbbe, dan zou ich noe ouch wille vraoge of de wederzijdse getuige en de wettelike getuige, of die ouch efkes hie nao bove wille kómme. Jao, sigaar maag geer aanhaoje, meneer. 1990 deej veer dao neet zo meujelik euver. Veer zulle iers effe de wederzijdse getuige officieel aan uch veurstelle, zodat geer ouch allemaol wit wae hie vandaag bie deze officiële plechtigheid aanwezig is. Aan mien linkerzie höbbe veer de heer Sjeu van Zef van Halmans oet de Sjlei. Dat is geregeld. En es wettelike getuige de heer Frans van Anton van Lies van 't Kerkhof. Fijn. Here, verklaort geer dat de bruidegom, Funs van Gil van Rosa van Tijke de Houtslijper, van volledig onbesproke gedraag is? Jao? Nog in de originele verpakking? Jao? Dat d'r bie uch weite nörges verborge gebreke zeen, angere dinger? Oké, nörges asbest of dinger die veer mótte weite nog van te veure? Nae? Oké, dan is dat bie deze veilig gesteld. En aan deze kantj höbbe veer de beide getuige van de bruid. Te weite de heer Maurice van Driekes van Jeup de Sjrienemaeker. En zit hie es wettelike getuige John van Toos van Harry de Barbier. Dan is dat oetgeklaord. Dan höb ich gaer ein help antjwaord van uch op de volgende vraog. Verklaort geer dat de bruid, Corine van El van Joep van de Hoep en Harry, van volledig onbesproke gedraag is? Van volledig onbesproke gedraag is? Ah. Dat d'r bie uch weite gein verborge gebreke zeen die hie nog gemeld mótte waere? Gein scheure in de gevel? 't Cellofaan nog intact. Angere zake die gemeld mótte waere. Sjoon grondverklaring mitgenómme. Mer det is get angers. Nae. Oké. Dan nog, dames en here, veur alle luuj hie aanwezig. Is d'r emes dae op dit moment nog óm gegrónde rede bezwaor wilt make taenge dit huwelik? Zo jao, dan zwieg. En zo nae, zwieg veur eeuwig. Geer maag gaon zitte. Dankjewel. Fijn. Dan steit niks mier dit huwelik nog in de waeg en gaon veer euver nao de ónwettelike huweliksvoltrekking. Maag ich daoveur de burgemeister van Sjenne, de heer Henry Poels, weer vraoge nao veure te kómme? En maag ich ouch alvas aan de bruidegom vraoge óm nao bove te kómme? Burgemeister. Dankjewel. Veur uch en neve mich staon noe Funs van Gil van Rosa van Teike de houtsjleper en Karien van El van Joep van Hoep. En Harry, sorry. Excuus. Funs en Karien. Zèk, wo höb geer uch eigelik liere kinne, zoe? In 't sjuurke van Mark Doeve, dao sprong de vonk euver. Waor dao de ierste óntmoeting? Wat sjoon, wat sjoon. Jao, jao, hae waor de fiets aan 't lasje bie Mark. Oh. En waas 't leefde op 't ierste gezich? Nae, hae haj de laskap op. Oh. Mer wie ich die aafzag, sjat, höb ich dich toch verblind mit miene blik. Jao, mer ich haj lasouge. Oh. Zèk mer, wat waor 't ierste wat 'r taenge dich zag? Shit, sjeif, v'r zeen getrokke. Dat is waal romantisch, jao. Good. Noe zou ich gaer nao veure wille vraoge getuige van de broed, Maurice van Driekes Jeup, de sjrienemaker. Dae geit uch namelik ein gedichske veurdrage. Maurice? Oké, is gein probleem. Funske stóng bie de bekker boete, mit 't water in de móndj te kieke door de winkelroete. Hae keek nao 't meidje achter de toonbank. Koolzwart haor, greun ouge, sjoon slank. Hae koch zich e bruidje en keek nog effekes stiekem nao 't meidje van de bekker. Hae leit zich e bruidje smake en dach: "Wat de Pierre maak, dat is verrek dus lekker." Dankjewel, Maurice. Dankjewel. Sjoon gesproke, sjoon gesproke. Zo. Noe zal de huwelijksakte nao veure waere gebrach door Louis en Nicky. Kóm mer ins nao veure. Louis, höbs se de akte bie dich, jóng? Höbs se ze verstop? Oh. Och, dao is ze toch. Ah, kiek ins aan, Louis. Dankjewel. Dankjewel, Louis en Nicky. Applaus, dames en here. Maag weer nao ónger gaon, jóng. Maag weer nao ónger gaon. Zèt dich mer weer. Maag weer. Ins efkes kieke, de akte. Mót ich ins efkes good gaon kieke. Ich zal ze ouch effe veurlaeze. Tot grote ontsteltenis delen wij mede dat heden den 13e juni 1919 van ons is heengegaan. Oh, wach effe, dit is, jao, nae, dit is de verkeerde akte. Zo. Och. Det is van mörge, is det, jao, van welke mót ich noe? Euverlijden, jao. Jao, och. Sorry, excuus veur dit nogal vreemd. Jao, hie zeen ich. Ich gaon weer opnuuj beginne. Geer zeet hie veur mich, burgemeister van Sjenne, ambtenaer van de burgerlijke stand, versjene óm in tegenwoordigheid van ós alle te verklaore dat geer op gein enkele wijze bereid zeet uch aan de onwettelijke verplichtingen te houden. Ich verzeuk de aanstaonde echtgenoten dan ouch te gaon staon en uch elkaar, sorry, geer staot al, jao, uch elkaar de rechterhand te gaeve en mien vraoge te beantwoorden. Funs, verklaort geer Corine van El van Joep van Hoep en Harry aan te numme tot uch onwettige echtgenote en beloof geer getrouw op gein enkele wijze de plichte te zulle vervölle die door de wet aan de huwelijksstaat zeen verbónje? Wat is dao op uch antwoord? Dat is mooi. Corine, verklaort geer Funs van Gil van Rosa van Teikedout Sleper aan te numme tot uch onwettige echtgenoot en beloof geer getrouw op gein enkele wijze de plichte te zulle vervölle die door de wet aan de huwelijksstaat waere verbónje? Wat is dao op uch antwoord? Jao, ich wil ouch waal. Dat is hielemaol mooi. Maag ich uch dan vraoge dees huwelijksakte noe te kómme óngerteikene? De bruid, jao. Mooi, dankjewel. Funs. Oeteraard wil ich ouch vraoge de twee wettelijke getuge nao veure te kómme óm ouch te teikene namens de burgerlijke stand. Sorry. Dat maag hie zo. En de getuge van 't bruidspaar, geer ouch efkes eine krabbel. Dank u wel. Dank uch. Es burgemeister van Sjenne, ambtenaer van de burgerlijke stand, verklaor ich dat Funs en Corine vanaaf dit moment in de onech aan elkaar zeen verbónje. Ich wunsj uch de krach toe dees belofte tot in lengte van jaore troe te mage blieve. Proficiat. Proficiat, väöl succes. Dank u wel, proficiat. Mer, zoe wie dat in ós katholieke zuide zo betaamt, zal dit huwelijk ouch nog mótte waere ingezaegend door pastoor. Dus wil ich gaer noe 't waord gaeve aan meneer pastoor. De pastoor? Wo is 'r? Is 'r oetgeneudig überhaupt? Jao. Oh, wo is 'r dan, hè? Ich zeen 'm neet. Ich zeen 'm ouch neet, nae. Pastoor! Pastoor! Huurt mich neet. Pastoor! Ich weit neet, wo is de misdienaar, weit geer dat? Oh. Oh, ich zeen 'm. Veer wachte efkes op pastoor. Hae kump. Pas op. Jónge, ich wou get zeuke, huur. Jao, pastoor, kóm noe. Veer zeen te laat. Ech? Jao, hie. 't Is al 11 oor. Oh, verdomme. Wo is miene misdienaar? Oh, good zoe. Kóm. Laot mer gauw beginne. Daag, meneer de burgemeister. Daag, broedspaar. In de naam van de Vaderdag en de Zoon en de Heilige Geis. Amen. Nae, jao, wat dan noe? Gaon ich hie eder zóndig in de kèrk op? Beminde geluivige, welkom bie dees mis in de ope loch. Ein speciaal woord van welkom natuurlik aan ós broedspaar Funs en Corine, wo alles óm drejt vanmörge. Geer höb zojuus 't jaowoord gegaeve veur de ambtenaar van de burgerlike stand. Mer, zoewie geer wit, veur de wit is nog neet veur 't bed. Vandaor dan ouch det geer hie aansloetend nao de mis zeet gekómme óm uch huwelik te laote inzaegene mit Gods zaege. Ich höb de oetdrökkelike opdrach gekrege óm 't neet al te lang te laote doere vandaag. Oké, zo. Dat is weer aafgeloupe. Veer beginne noe mit de receptie. Nae, nae, zo snel geit 't dan neet. Kóm. Loester, meneer de köster of de ceremoniemeister, ich weit neet wat geer zeet, mer dat ging te snel. Oké, sorry. Ich maak mich neet mit ein Jantje waal effe vanaaf, mer dao wo 't kint, zölle veer vaart make. Daorum, bèste bruid en bruidegom, höb geer get verkeerds gedaon of höb geer örges spiet van? Good zoe, dan slaon v'r de schuldblaedjes alvas euver. En de ierste laezing is genómme oet 't book Genesis. Op de zevende daag lasjde God, naodet 'r eder daag get nuuts gemaak haw, inclusief de luuj, eine rustdaag in. De zevende daag waor 'ne zunjig, dit is vandaag. Vandaar dan ouch det v'r ós noe die rust numme. En God zoog det 't good waor, en ich ouch. Tot zover deze ierste laezing. Veur 't evangelie zou ich wille vraoge óm te gaon staon. Deit de microfoon 't neet soms? Ich zou uch vraoge óm te wille gaon staon veur 't evangelie, alstublieft. Mer is 't veur de Bernd weer staon veur euver, geer kint weer gaon zitte. Veer gaon weer mit de preek. Bèste Corine van de Bekker. Bèste Funs van de Houtsjlijper. Ich staon ein bietje lastig, ich kan uch neet ins aankieke zo. Geer zeet hie samegekómme veur 't altaar van Ózze Leve Heer. En det höb geer neet zomer gedaon. Nae, det höb geer gedaon in de vol euvertuuging det geer eur huwelik, det in de onech verbónje is, noe ouch wilt laote inzegene veur 't aansjien van ózze Vader in den hemel door eine onechte pastoor. In de veurbereiding op dit huwelik höb geer mich 't ein en anger vertèld euver uchzelf. Zo sjient Corine van de Bekker in 't dagelijks laeve nogal chaotisch te kinne zeen en ze moelt gaer. Mer det deit ze gelökkig neet euver anger luuj. Nae, ze moelt gaer ómdet 't zo gezellig is. En waat kins se van ein dochter van de bekker en kasteleinsvrouw ouch angers verwachte? Funs, dae leet mich weite det 'r op ziene tied gaer ein pötje beer drunk. Nou jao, ein pötje. Baeter gezag ein bölke. En zeker gein piepke. En daobie haet Funs ouch väöl verstendj van pensioen, haet 'r mich gezag. Dae haet 'r namelik jaorelank gewirk. Ich, es onechte pastoor, mer toch geluivend in 't eeuwig laeve, höb dan ouch ein vraog aan dich, Funs. En dao moogs se euver naodinke, moogs se straks op trökkómme. Wie kins se noe in godsnaam 't pensioen blieve betale es v'r eeuwig blieve laeve? Funs is ouch eine stille geneter. Mit eine stille, doch aanstaekelike lach en eine perfectionis. Optraejes van zien Funny Slavas zeen altied tot in de puntjes verzörg, veurbereid en oetgewirk en gerepeteerd. Niks wuuert aan 't toeval euvergelaote. En zie dao, eine chaoot en eine perfectionis. Waat ein sjoon huwelik mót det waal neet gaeve. Veur de inzegening van 't huwelik wil ich eers vraoge aan 't bruidspaar of ze nao 't Maria-altaar wille gaon en 't mannekoor zingk dan effe 't Ave Maria. Dan maak ich effe plaats. Zo. Aus diesem Felsen starr und wild soll mein Gebet zu dir in Höhen. Wir schlafen sicher bis zum Morgen, ob Menschen auch so grausam sind. O Jungfrau, seh der Jungfrau Sorgen, o Mutter, hör ein bittend Kind. Ave Maria. Good, dan maag geer noe weer effe plaats numme. En ich gaon staon. Ich gaon noe aan de missenaar vraoge óm effe de taofel klaor te make. Geer höb ze al lang klaor, zeen ich. En in de tössentied zal de ceremoniemeister Alex Kuster effe róndjgaon mit de sjaol. Bernardus, wo bis doe? Ich krieg de boks neet ómhoeg. Nou, de maag róndjgaon mit de sjaol hie. Dan kinne veer de taofel, de altaar klaormake. Ich zal uch effe zègke, de luuj, waat geer op de sjaol lègk, 't hoof neet zwaor te zeen. Det waal op mit de windj. En de consumptiebonne veur de dikbillies moge ouch, is gein enkel probleem. Good, dan gaon v'r noe effe wiejer mit 't klaormake van de taofel. En doon v'r geliek de communie d'rachteraan. Good. 't Broad van de bekker. Oh, neet te zuinig, hè? Oh, sjöp mer door, sjöp mer door, sjöp mer door. Jao, is good, is good, is good. 't Wien van eige boajem. 't Lichaam van Christus. Christus, waat ein lichaam. Jao, ich zou ein kier waal ein eigeltje höbbe, mer det höbbe v'r te weinig. En 't doert te lang. Mer 't bruidspaar maag ouch effe van de wien preuve. Eers de bruid natuurlik, sorry. 't Blood van wien van eige boajem. Good. Oh. Good zo. Bie geer klaor, mien köster, mit de sjaofel, wiejer mit de inzegening van 't huwelik. Det is lastig mit de communie in de móndj. Ich zou 't broedspaar wille vraoge óm te gaon staon, mer det doot geer al de ganse mis. En dan gaon v'r noe euver tot de kerkelike inzegening van dit onechte huwelik. Funs, wils doe mich esjeblief naozègke, höbbe v'r 'ne microfoon veur dich? Of? Ich, Funs van Gil van Rosa van Tijke de Houtslijper. Ich, Funs van Gil van Rosa van Tijke de Houtslijper. Inwoner van Zjwijkese. Inwoner van Zjwijkese. Lid van de Raod van Elf. Lid van de Raod van Elf. Aod-prins van de Zjwenskes. Aod-prins van de Zjwenskes. Brein achter de Funny Slavas. Brein achter de Funny Slavas. Num tot mien onechte vrouw. Num tot mien onechte vrouw. Corine van El van Joep van Hoebe. Corine van El van Joep van Hoebe en Harry. En Harry. Ich zal det doon in veur- en taegespoed. Ich zal det doon in veur- en taegespoed. In gooje en slechte tieje. In gooje en slechte tieje. Ónger 't vastelaovesseizoen. Ónger 't vastelaovesseizoen. En d'r-boete. En d'r-boete. Wils se det mit volle euvertuuging? Jao, det wil ich. Good zo. Corina. Zègk se mich esjeblief ouch nao. Ich, Corine van Elle van Joep van Hoebe. Ich, Corine van Elle van Joep van Hoebe. En Harry. En Harry. Wo is Harry eigelik? Inwoonster. Inwoonster van Zjwijkese. Inwoonster van Zjwijkese. Mam van aod-jeugdprins Mika. Mam van aod-jeugdprins Mika. Trouwbezörgster van de gezèt. Trouwbezörgster van de gezèt. Op de vreuge mörge. Op de vreuge mörge. Num tot miene onechte man. Num tot miene onechte man. Funs van Rosa van Tijke de Houtslijper. Funs van Rosa van Tijke de Houtslijper. Ich zal det doon in veur- en taegespoed. Ich zal det doon in veur- en taegespoed. In gooje en slechte tieje. In gooje en slechte tieje. Veur 't róndjbringe van de gezèt. Veur 't róndjbringe van de gezèt. En daonao. En daonao. Wils se det mit volle euvertuiging? Jao, ich wil. Dan gaon v'r noe euver tot de inzaegening van de ringe. Höb geer ouch ringe? Jao, neet jóng en aw, bedoel ich. Wo zeen de ringe? Oh, hie. Good. Wach effe, efkes. Jao? Zeet geer zoe wied? Ich mót nog zaegene, jónges. In de naam van de Vader, en de Zoon en de Heilige Geis. Ah, good. Dan moge v'r de ringe noe losmake. Jao, zeen v'r zoe wied. Funs van de Houtsjleiper. Wils doe dan noe es teike van aewige trouw aan dien onechte vrouw Carina van de Bekker de ring sjuve aan de middelvinger van de rechterhendj van Carina van de Bekker? Carina van de Bekker, wils doe dan noe es teike van aewige trouw van diene onechte man Funs van de Houtsjleiper de ring sjuve aan de middelvinger van ziene rechterhendj van Funs? Wat Ózze Leve Heer haet verbónje, zal de mins neet sjeie. Good, dan verklaor ich noe in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geis tot ein onech echpaar en d'r maag gekus waere. Jao, jao, jao. Soms geit 't te wied, hè. Bèste luuj, aan 't eind van dees deens wil ich uch, 't broedspaar, 't getuug en de wederzijdse awwers nog ein hiel sjoon fees toewinse vandaag. Bie dit ouch veur de kèrk onechte huwelik. En geer, beminde geluivige, uch haop ich volgende waek allemaol in de mès te zeen. Die is dan in verband mit de processie neet óm 9 oer, mer det wós geer toch neet, mer óm 10 oer. Daonao is d'r aansloetend de sacramentsprocessie door ós dörp. En daonao kinne v'r weer ein tas koffie mit ein stök vlaai van eige boyem oet eige dörp aete en drinke nao aafloup van die processie. Daoveur zeet geer van harte oetgeneudig bie deze. Blief dan noe op dit fees, zoelang es geer wilt, en zaegen uch d'rbie in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geis. Amen. Gaat heen en vermenigvuldigt u. Mesjien kin de mannekoor effe Lang zal ze leve zinge. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Geer ouch gefeliciteerd, hè. Jao, leef luuj, dit waor dan de huweliksvoltrekking. Dan gaon v'r noe beginne mit de receptie dalik. En dan kint geer, ederein kint 't bruidspaar kómme en hun wederzijdse awwers kómme feliciteren. En mich ouch. Kómme feliciteren. Dankjewel veur de aandach. Jao, det lik. Wo is miene misdienaar? Misdienaar, kóm. Kóm. Dank u wel, Marco. Veer gaon straks de meziek van Justine d'rachter. Dankjewel, Jus. Arrangement van Huub. Huub, bedank. En ich gaef 'm weer gauw nog zègke. Nou, mich houdt 't ouch kort, ich zègk niks mier. Smakelik aete allemaol. En dao gaon ze. Broedstaart gesponsord door de Taartenshop. Óngertösse wuuert de broedstaart oetgedeild. Aan 't nets. Brook aan 't nets. En maak 't gaer spannend. En maak 't gaer spannend. Aan 't nets. Pas op. Is waal erg. Groeate taart, 200 man. Net in de kop geboge. Oh ja. Geniet van de broedstaart. Taenge 1 oer zal 't kapelletreffe beginne. Ein hele goeie middig allemaol. Fijn det geer allemaol zeet blieve zitte nao de koffietaofel en de ceremonie. Veer höbbe de hele middig blaosmeziek. Ich höb ze net al gewerk, ze höbbe zich effe opgewermp. En ouch óm effe 't geluid in te stelle. De Flippers oet Ittere bestaon al sinds 1967. Waore groeat boeier, waerde ich net. Det zal gegarandeerd in 67 gebore zeen. Ze zeen begós mit Der Böhmische Traum. Veur de insiders, die weite det waal, dink ich. Ze gaon de kómmend anderhalf oer uch veurzeen van lekkere, authentieke blaosmeziek. Ónger leiding van Geert. En det geit zeker good kómme. Veer kinne ós ein bietje ónger elkaar door de jaore haer. Es die klaor zeen straks, dan kump de Boergwaarkapel oet Geul. En ze höbbe tössedoor ein klein kerteerke pauze óm alles weer óm te zètte. En óm 4 oer kump de, of half 5, de Limburgse Boereblaoskapel. En taenge dae tied zeen veer allemaol good meug, dink ich. Ich wól eigelik get angers zègke, mer det nog mer. Good. Ich zou zègke, hiel väöl plezeer vanmiddig mit de Flippers. Jónges, laot gaon. Dank uch waal. Burg zit klaor. De Burgwachkapel oet Geul, ónger leiding van Jos Roermans. Klop wat ich zèk, hè? Klop hielemaol. Good. Zie gaon 't kómmende oer en ein kerteer. Jao, veer mótte de tied ein bietje aanhawwe. Gaon die veur uch speule. Sjieke blaosmeziek. Gaef ze alvas ein applaus óm te beginne. Det werm waal ein bietje op. Nou, det is waal ein bietje matig, hè. Ein bietje, jao, det dach ich toch. Good. De Burgwach oet Geul, ich gaon zelf ein nummer effe mitspeule. Dan kint Han 't geluid inregele. En daonao verdwien ich weer van 't podium, dus mich hoof geer neet mie te zeen. Gelökkig zit Jo. Det is Jo. Jo de Bie. En geer zólt 't neet zègke, mer det is tandarts. Jao, dao kint d'r ouch niks aan doon. Det is, hae haet vreuger neet gelierd wie tied door. Dus zo, dan höb ich 'm trökgepak. Good, de Burgwachkapel oet Geul. Wat höbbe v'r gedaans dao op de wei?